тәуелсіздік алған кездегі тұңғыш президентіміз ол кім екен? Нұрсұлтан Назарбаев. Нұрсұлтан Назарбаев президентіміздің арқасында тәуелсіздігімізді алып және осы күнге дейін жеттік. 2019 жылы біздің президентіміз өзгерді. Қасым Жомарт Тоқаев өзгерді. Қазіргі президентіміз. Ал біздің мемлекеттік рәміздерімізді кім айтып береді маған? Мен. Айтауыр. Елтаңба, Әнұран. Және? Ту. Ту, өте дұрыс. Ту, Елтаңба, Әнұран. Иә. Әнұранды кім айтып береді? Мен. Қалай айтып береді? Ал, келе ғой, Аяжан. Әнұранды? Алтын күн аспаны алтында айналаса, айтады Әнұран қазақ елін баласы. Әнұранды оңызымыз көн жүйтке ойып айтады. Әнұранды қазақ елін бар азаматтар бүгін міндетті. Өте дұрыс. Жарайсың Аяжан. Оның отыра ғой. Ал біздің ел таңба мен ту, иә балалар? Қазір мен сендерге ортаға ел таңба және ту туралы бір тағы ойымыз бар қазір. Маған қарап айтшы.